Hello friends song, haino hai lamsogo norokno chini PM Tripura channel ni bisingtwi. Hwnkhe phaidi friends song, ang norok bai o video swnam mani hwnkhe ang khe naidi abo chini North East Frontier Railway Apprenticeship Recruitment 2020, tei boni qualification hwnkha khe 10 pass, 12 pass tei ITI nangnai, tei aboni post hwnkha khe naidi oro 4499 jon hwnkha khe, tei friends song, oro jara apply khainai borokni candidate hwnkha khe naidi oro all India no oro eligible tongo. Hwnkha khe phaidi friends song, ang o video start khainani swkang norokno koinai chini PM Tripura channel ni bisingtwi, chini PM Tripura channel no jodi norok kwtal nai tongmani tongo hwnkha khe chini PM Tripura channel no like tei share khaidi tei subscribe khainai taphokdi tei bell icon no click khaidi boni logi. Hwnkha khe abo ekdom free babe khai manai. Hwnkha khe friends song, phaidi ang tabuk boni PDF tongo, PDF o twlangwi phunuknai norokno. Norok puila simi paithak jora nai tongdi chini PM Tripura channel no choyawi. Hwnkhe phaidi. Hello friends song, ang norokno je notification eba PDF ni kok samani hwnkha khe naidi oro advertisement rijak tongo. Naidi oro North East Frontier Railway Recruitment Cell, Station Colony, Pan Bazar, Guwahati, naidi aboni code number rijak tei Assam. Hwnkha khe friends song, aboni bisingtwi no oro jara apply khainai khai mano. Hwnkha khe friends song, naidi oro obo date ongkhormani hwnkha khe date of the application, publication of notification on website hwnkha khe 13/8/2020 oboni bisingo phaimani. Hwnkha khe friends song, oro apply khai manai 16/8/2020 10ta somoini bisingtwi abo open wngnai. Hwnkha khe friends song, ang o video tini swlamo, tabukno swlamwi tongo. Hwnkha khe tini swlammani, hwnkha khe friends song, tini simi no abo start wngo. Hwnkha khe friends song, oro closing date hwnkha khe naidi oro online application naidi oro 15/9/2020, oboni mane motamoti ek month rijak kha oro. Hwnkha khe friends song, jara oro apply khainai taratari khai rwk mano kaham khe no. Hwnkha khe friends song, oro tei kaisa nainani thaka hwnkhe naidi oro norok oro o date ni bisingtwi no norok ma khainai. Tai boni je website apply khaijaknai ang oboni date rok rwano. Naidi oro friends song, tei kaisa jodi norok oro check khaina hwnkha hwnkhe boni notification norok oro kaisa link tongo, jekunu kaisa link rwkha hwnkhe sargo, mane chini North East ni kaisa nangnai, North East ni. Hwnkha khe friends song, naidi oro mode of selection obo bahai khe tamo wngnai naidi oro. Friends song, oro jara apply khainai borokni minimum naidi oro with minimum 50% marks nangnai tei borokni ITI certificate nangano, hwnkha khe borokni madhyamik pass khaijak nangnai, hwnkha khe friends song, norok omo kaham khe bujinai. Hwnkha khe ang o video swnammani hwnkha khe minimum jara madhyamik pass tei ITI khaijak borokni bagwi no uansukdi. Hwnkha khe friends song, oro jara apply khainai naidi oro tamo tamo tongo tai tamo tamo kwrwi naidi oro. Naidi oro jara apply khainai borok kaisa apply khainani phano oro kaisa sub division kaisa omo division workshop omo kaisa selection khaimani bisingtwi norok oro apply ma khainai. Naidi oro apply khaijaknai bomtwi hai naidi oro kaisa rijak tongo. Katihar, Bihar, amtwi rok kaisa, hwnkha khe Alipurduar, hwnkha khe Rangia, omo hai kaisa jekunu kaisa division tongo, o division o selection khaimani yagulo norok oro apply khai mannai. Hwnkha khe friends song, naidi oro teibo apprentice ni point number rijak tongo oro. Norok obono olo nai naidi, hwnkha khe video motamoti logo, motamoti abo loknai. Tei oroni page tongmani hwnkha khe naidi oro friends song, 18ta page tongo. Hwnkha khe friends song, oro tei kaisa tongo, jara oro apply khainai borokno ang uddesho babe romwi sanai, naidi oro tamo tamo twlangnai oro tongo. Hwnkha khe total quota hwnkha khe naidi oro 22 total, oro chini oro ST rok dui jon twlangjaknai, hwnkha khe welder o tin jon twlangjaknai, hwnkha khe fitter o noi jon twlangjaknai. Naidi oro ITI pass hwnkha khe tamo tamo nukjak, oro bumung joto nukjak tei borokni years hwnkha khe naidi oro kaham khe nukjak tongo, norok omono kaham khe bujikha na. Naidi oro tei teibo tongo kwbang kokno jotono. Chini ST rok hwnkha khe 2, 3, 9, 24, 8, 2, 2, 1, 8, 2. Minimum borokni qualification nangnai matric pass khaijak nangnai tei diploma, jekunu kaisa ITI khaijak nangnai 1 years ni minimum. Hwnkhe friends song, obono jotono naina thaka khe norokno video belai kolok kok nangano. Hwnkhe friends song, norok obono olo nai naidi, description ang boni je PDF ni je notification ni link no ri rwano, norok oro download khainai naidi. Hwnkha hwnkhe friends song tei kaisa kok hwnkha hwnkhe oro naidi oro eligibility candidate hwnkha hwnkhe borokni date of birth ha. Naidi oro the candidate should have completed 15 bosorni simi jara upor, mane jara bisi khe kwbang kok tongnai, 15 bosorni simi chengwi 24 bosor jora jara 1/1/2020 oboni bisingo tongnai borok oro apply khai mano. Hwnkha hwnkhe friends song tei kaisa nangkukmani hwnkha hwnkhe chini oro ST SC hwnkha hwnkhe teibo 3 bosorni bagwi yakarjak tongo. 3 bosorni bagwi yakarjak hwnkha hwnkhe tei abono to chwng saliyano. Hwnkha hwnkhe friends song oro tei tamo tamo nangnai tamo tamo nangya norokno all document ni joto rijak tongo oro joto norok abono nainai apply khaidi online twi nangnai. Hwnkha hwnkhe tei oro jara ex serviceman borok bo oro khai mano. Hwnkha hwnkhe ex serviceman rokni bagwi tamo tamo nangnai tamo tamo nangya oro bo rijak tongo naidi oro minimum education qualification hwnkha hwnkhe naidi oro. Naidi oko matriculation mane matriculation pass nangnai tei pass certificate ni nangnai, marksheet rok tamo tamo nangnai jotono oro rijak tongo friends song. Norok aboni bisingtwi norok oro je omo khainai khaidi. Hwnkhe payment of fee hwnkha hwnkhe naidi oro only 100 taka nangnai hwnkha hwnkhe friends song naidi oro. Tei borokni website hwnkha hwnkhe omo tei website oboni bagwi tei personal bagwi ri rwano mane ang norokno phunuknai oro tei ang boni description o bo ri rwano norok oroni khlai o khai naidi. Hwnkha hwnkhe how to apply hwnkha hwnkhe friends song naidi oro how to apply naidi oro o website ni bisingtwi phano norok oro apply khai mannai ha. O website oro tongo hwnkha hwnkhe friends song ang video no aswk kolok khailiya haiphano nainai tei document no to be uploaded tamo tamo nangnai tamo tamo nangya oro bo rijak tongo naidi oro kwbangma no. Hwnkhe ang jotono saliya. Tei bomo hai naidi oro. Jebo nangkukmani ang obono sai paikha hwnkha hwnkhe friends song tei jodi norok oro kuno doubt tongo hwnkha hwnkhe norok norok mane comment khai sadi ang norokno oboni video no yakarwi phunukgano. Upload khai phunukgano ang norokno friends song naidi oro je borokni kaisa biodata tongmani biodata format hwnkha hwnkhe omo naidi. Omono jotono norok oboni bisingtwi no oro form fill up khainai full attested khaimani yagulo norok oro apply khai mannai. Hwnkhe friends song ang o video no tei aswk log rwliya norokno ang aswk jora phano pairwsinai hwnkhe friends song haino hai ang norokno lamsogo. Tei haino hai koi phinai norokno ang chini PM Tripura channel bisingtwi jodi norok chini PM Tripura channel no kwtal nai tongmani tongo hwnkha hwnkhe chini PM Tripura channel no like tei share khaidi tei subscribe khainai bell icon click khaina ta phukdi hwnkha hwnkhe phaidi jotono hambai.